Na·songara jachiba an·chingna re·enga? Daken roaiasaba. Iara nang·bura? Oeba. Iara mandera mija angni doke watpasade, mandean ga·suja. Anggita me·chikko rodilara bike-rangko rodilpabo, jachisa me·chikko rodilakenga. Dakakon mikcha dakaia me·chikba. Mikcharangko rodilode anggita bike-ko rodilbora. Iara nang ripeng? Oe, sari na·ba anggita me·chikko bike-rangko rodilpabo. Hai, an·chingde enok. Ripengrang, na·simang ia jora Basiana dakgipa film-ko nikna sikenchim ong·ode, Latsada Sangma ingipa YouTube channel-ko subscribe ka·e donsobo, anga description-o link-ko on·manaha. Ua channel-o chinga ia chu·gimik film-ko chinga upload ka·gen, aro coming soon-koba uno upload ka·manaha. Dakemung na·simang nina gita man·gen aro subscribe ka·e donsobo da·on, anga description-o link-ko on·atenga. Dakemungna anga angni live stream-rangon anga na·simangna aganachim. Latsada Sangma ingipa YouTube channel-o chinga film ge·sa tarina sienga. Aro da·o chinga tariaba tariengaha. Aro chinga shooting-rang matchotkuja. Jensalo chinga shooting-rang matchotgen uno chinga chu·gimik film-ko chinga release ka·atgen. Bang·e somai nangjawa. Dakemungna chinga somairang dongja. Dakemung antio chinga salsasan chinga shooting ka·enga. Dakemungna chinga ta·rake release ka·atna gita man·jawa ne ripengrang. Dakemungna saoba saobarang sing·enga comment ka·e. Basako release ka·na sienga, basako release ka·na sienga. Aro Latsada Sangmani coming soon watgipaoba anga comment-rangko poraiengachim, basako release ka·na sienga, ga·sugenkon de ine. Haida ga·sugenma ga·sujawama ude na·simang nigiparangsa ma·siagenok. Dakemungna na·simang nikna sikenchim ong·ode ready ong·e dongsobo. Subscribe ka·enba gantirang dakgipako sikdepemung all dake sengsobomo. Ready ong·e, all ready dake. Jerakode chinga chingni release ka·ata bakan na·simang gimikna skang niksona gita man·genmo. Dakemungna unigimin angni ka·sara ripengrang Garoji TV Resu YouTube channel-ni members-rangko anga dake aganatna sika, na·simang angni namchikgipa chinga mamasan kal·enga. Dakemungna chinga unosa chinga release ka·gen. Dakemungna anga angni namchikgipani YouTube channel-ni anga link-ko anga description-o on·manaha. Re·angenba na·simang subscribe ka·e donepabo. Aro saksa angni namchikgipa Patiama S Manda ingipa, ukoba anga description-o link on·atenga. Ukoba na·simang re·angenba na·simang subscribe ka·e donsobo, chinga unoba film ge·sa tarigen. Aro man·a ong·ode mikkangchi ge·sana baten chinga tarina jotton ka·gen. Aro angni gital jean Jenden M Sangma inenba anga channel donachim, ukoba anga description-o link on·atenga. Ukoba na·simang re·ange niebo, uno anga dingtang dingtang dakgipa video-rangkoba upload ka·engamo. Dakemungna ripengrang iasan na·simangni comment-rangnaba anga reply on·atenga. Chinga ta·rakede release ka·na man·jawa. Chinga somairang dongja. Antio chinga salsasan shooting ka·engane. Dakemungna chinga ta·rakede release ka·atna man·jawa. Gimikan ma·sichakaibo. Nina sikenchim ong·ba already dake sengsaibomo. Dakemung subscribe ka·bo Latsada Sangma ingipa YouTube channel-ko. Uan angni gipin gitcham ong·ja, angni abini bi·san, chinga mamasan kal·enga, chinga unon aro abimangba kal·enga. Mamasa ma·drang chinga abisa ma·drangan uno kal·enga, aro angni ripengrang donga, dakchakgiparang, aro grigiparang donga, camera ka·timgipa. Dakemungna pilakkon mitela, na·simang already dake sengsoboenba anga na·simang changsatai na·simangko mol·molatenga. Iaksan agana, da·o shooting ka·anirangko on·tisa niangbomo. Dakemungna anga da·o na·simangna on·tisa mesokatenga video-ni clips-rangko, hai niangna.